Sono Anni del Palleri No, su, la versione originale Con la tua voce Eh, questa è la mia voce Ma come parlo? Le parole sono importanti No, non c'è motivo, proprio non c'è motivo Peccato che ha già fusi un po' No, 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 no Cosa? Ancora? Mamà! Mamà! Niente ragazzi, veramente Ancora alle 4 di mattina, quasi viaggia Di fusi, non è totale Io ho detto ma è ancora lì che mi piace Dove vai mercoledì, Susi? Blu, blu, blu Ci vuoi a nuoto, Susi? A nuoto che non è già parla Dove vai a nuoto, Susi? Col pedalo ci devo andare No E dove, dove? Alla spezia Che deve fare? Aspettami Alla grande, Susi Lo sai che mio cugino c'è il billino vicino alla spezia Dove? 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 Mi ho ospiti se vengo Non mi dà le chiavi Che devi fare tu con le chiavi? Ai ai signora mia Ragatella Ma che ti scozi al mare? Che peggio Che ha le alghe Ma mi ha detto quando vieni Ma ci sto venendo Dì già No Perché sei veloce, Susi? Non c'è Ma che cazzo Che ho per telefono? Ma adesso viaggia solo col Tampax No, c'è il motivo Perché non mi piace? Come lo Susi? Ma in chi niente? Ma chissi? Ma in chiunque? Io uscivo ogni minuto Perché era messo a mare L'ho perso in acqua No No Susi hai perso il Tampax in acqua Giura Non è vero Lo sai? Era messo all'inizio Diciamo perché si doveva infilare? Come? Susi? Non sa mettere nemmeno un Tampax ragazzi Era strabito da queste cose Ma che cosa ti ha abitato? Qualcosa è più? Alle bagnatele Alle bagnatele È finito tutto E i suoi figlioli No Selezioni i suoi figlioli Si moltiplicano le bagnatele Bravissima Diventano fitte Mi? Fitte Nell'essere che appena sarà Mamà Mamà No Questa ci stava C'era un mamà Porci ha fatto Senza di me Mamà No In te lei Ti giuro L'ho fatto la copia vivente Mi manca il cappellino Guarda È uguale È uguale Mi manca il cappellino Stasera Senza cappellino Porci Ma quello non lo metterò Ma Come? Mai Porci ma Ma teniti le ragnatele Teniti le ragnatele Oh vedi che Quel cappellino Fa conquista Ragazzi ti pare no No però Vedi che Carlo Non la possibilità ce l'aveva E ha rifiutato A chi ha rifiutato? Cosa? Eeeh? Dimmelo che ci vada ora Dimmelo che ci vada oggi No Allora Allora Ma se lo volevi pure tu Mamma mia come sto? Tina Valentina dice No Dica Valentina Susi Dica non rompe Non rompe Dica Ma mi ne va bene Se hai schiava pure acqua Se non so manca E alle 8 minuti Lei se ne può andare a piedi Ma non è una ghia Ma siamo tutti a piedoni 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 Acqua È arrivata Poi ci è arrivata Prossimo Ma Ma Perché magari lei no Tu io l'hai detto a lei Eeeh Ma ti vuole Valentina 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 Aspetta Sì il cliente te l'hai chiamato Non è ormai Ma non è possibile La preghiamo di richiamare Più tardi Ma una mattina Versa le 8 o le 9 Ma se mi sto qua Non è meglio Sì Sono Si concordo Chi è? Mi sono andato Io ce ne sto Sto andando Aspetta Ciao Buonanotte Susi Ti scanto da noi Ti scanto Ti scanto Se la metto la canti Susi Ma è di me Non è Di me Di abitudine Porci Dice la stagione C'è qua In fondo Siamo stati insieme Ma dov'è la voce Stai qua Certo che se ci accanto Se la voce è scappata Questa metterò Cosa? Mamma Mamma Ma te la stusia Mi sa male Scusi Mi sa fare una santa Susi La metterà il progetto Sì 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 Non te la sbuccia nessuno Stasera Finchia La santa Le palle degli occhi Io tipo si alzano Sto spiegando No canta Sera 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 Se mai È bello Sto Guarda il sottoponto Riprendi Riprendi Questo è picco Da lontano Viene Per portarti via Alla stessa Alla stessa È un flash Non posso staccare La fotocamera Né spavola Seconda Ma come ride Non c'è l'era Non c'è l'era Ma in te Siamo facci No Disfruttare Ma in me E quando E quando Fai a per la gosso Sì O me lo chiamai Nico John Tivannelli Cosa Questo non lo sa Sì La strada La strada Di John Tivannelli Dio Sopera Nel momento Tu E' stato un po' Per colpa mia Perché che hai fatto tu Susi Che hai fatto Tu dico E' solo poca di Lidoro Giusto Minchia Sono sempre gli amici Che rovinano le cose Vero Ma ora come mi fa Con una sera C'è lei con me In quel momento E' un'ora A fugarsi E' vero Concordo Finchia quando Te lo chiedono Ma cosa ne va Dai dì Con me Abla Dai dì Finchia Il suo eco Purtroppo Poteva essere Nell'altro No? Stavo per lo tango Dove che era messo Sì Di fondo Siamo stati Potevano rockare E non è un piccolo Particolare Ma cattola macchina nuova Sì Ma cattola macchina Che macchina Eh? Sì Dimmo La macchina fotografica Questa è quella Di domanica mattina Mario Ma cattola macchina Sarà Vero? Quale? La macchina fotografica Lo dice a tutti Lo dice a tutti E voglio sapere un'altra Questo è Claudione Vediamo Come si dice Salvatore S'appendere Salvatore S'appendere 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 Come? E quando hai prurito Come? Mangia ciume Mangia ciume Noo Cosa? E cos'è Mangia uva? Mangia uva C'è la ciume C'è la ciume Noo Ragazzi Mangia ciume In italiano Mangia ciume Mangia ciume E tu lo sai Che me ne ho dormito Nel penerotto Ieri pomeriggio Nelle? Nella scala Ne ho dormito Perché? Dice a Claudio Poi se aveva Mettina welcome Ma vicino di quello Ho già spazzire Poi Capito il repertorio T'ha assiuto pure la rossa Non c'è più Finito Eh Smetti la Susi Sta finito Non c'è più No Susi No No